Austatud kuulajad, mul on hea meel olla siin koos teiega Eesti päikesepealinnas. Järgnev ettekanne jaguneb kolme ossa. Neist esimene räägib Saaremaa kaarolude erijoontest, teine nendele neist oludest tulenenud vastuoludest ja kolmas õige põgusalt puudutab talurahva saadetud maasoovi kirju. Mitmed ametlikud raportid ja märgurid 1919. aastal tunnistasid seda, et mäss oli seotud maa küsimusega. Ja siin on mõned, sellel esimesel slaidil on mõned tsitaadid sellest. Ja selle siis kokkuvõttev järeldus oli see, et mässul oli peaasjalikult majanduslik alus ja mässajate peasiht olnud mõisamaad rahvale ära jagada. Nüüd on küsimus selles, et mis siis oli Saaremaal sellist erilist, mis teda mandri Eestist selgelt teistsuguseks tegi. Esiteks oli tegemist kõige maalisema maakonnaga. Teiseks oli siin põllumaad suhteliselt napilt, kaks korda vähem kui Eestis keskmiselt ja selle tõttu ka agraarne ülerahvastatus äärmiselt suur, umbes kaks korda rohkem elas keskmiselt põllumaa kohta inimesi kui mandril keskmiselt. Seda ülerahvastatust ei aidanud vähendada ka väljaränne, vaid selle asemel eelistasid saarlased käia ulgtöödel, ehk siis mandril või ülemaal tööl. Ja see 20. sajandi alguses ulatus selliste inimeste arvu umbes 10%-ni. Siin ma mainin kääbus või majapidamiste või popsi kohtade väga suurt arvu ja see oli üks põhjus, miks Saaremaalt see ränne oli võib-olla soovitust või vajalikust väiksem, et inimesed tundsid ikkagi või jäid seotuks oma kodukohaga selle pisikese maalapi kaudu, mis küll ei võimaldanud ära elamist, aga mis hoidis neid oma kodukohas või kogukonnas kinni. Väga oluline Saarema erijoon on see, et siin elas rohkem talupoegi riigimaadel kui aadlimõisates. See ei ole oluline ainult sellepärast, et riigimaadel oli parem ja vaid ka sellepärast, et need, kes elasid aadlimõisates või rüütlimõisates või eramõisates, on üks sama, või sisuliselt üks sama asi, et nad nägid, need, kes elasid siis nii-öelda mõisa ikke all, ütleme nii, et nad nägid, et saab ka paremini. See võrdlusmoment oli kogu aeg silma all. Ja nüüd on siis paar tabelit, kus te näete ka neid numbreid. Ja see keskmine nendest näitab siis talude ja väikekohtade või siis popsi või vabadikukohtade osakaalu erinevates mõisates. Selle alumise tabeli puhul on ehk kõige olulisem see, et eramõisates jagunes maa sisuliselt või laias laastus üks ühele talude või talurahva, vabandust, mitte talude niivõrd, talurahva ja mõisa vahel. Mis tähendab see, kui mandril oli see vahekord näiteks Lõuna-Eestis võib-olla üks kolmele, siis Saarema eramõisates oli see vahekord üks ühele. Aga pidage meeles, need siis riigimaadel oli, mida oli Saaremaal siis 43% maadest, oli see vahekord enamasti üks kolmele ja paremal juhul talupoegade vaatevinklist siis vaadatuna 1-8-le, 1-9-le. Et sisuliselt olid Saaremaal kroonumõisad talurahva surve ja riigivalitsuse poliitika tõttu hakanud juba ära kaduma. Ja see on taas väga oluline, et talurahvast nägi, et surve ja riigivõimu toel, ühelt poolt siis nende surve ja teiselt poolt riigivõimude endisammude toel, ongi võimalik mõisad laiali jagada. Ja seda oli hakatud viljelema 1860. aastatest peale ja iga mõne aja tagant jälle mõni mõis Saaremaa kaardilt mõisana kadus.
Nüüd üks väga oluline Saaremaa maaolude erijoon ja kaarkorraldus erijoon on üleribasus ja põllumaade ühiskasutus. Kui te seda kaarti vaatate, see on Asuka küla kaart, siis siin teie poolt vaatas paremal siis nurgas on näha see, mida tähendab üleribasus ja need sinised laigud on siis ühised karjamaad. Ühelt küljest see takistas väga oluliselt põllunduse arengut, see tähendas, et Saaremaa küla isegi siis, kui oli tegemist päris suure ja korraliku majapidamisega, jäi vaeseks, sest sellistes tingimustes ei olnud võimalik ei põlluviljakuse eriline kasv, ega ka põllupinnas suurendamine ja üldse puudus motivatsioon investeerida nii-öelda oma tallu, sest see oma talu võis koosneda mitmekümnest jupist või kuni isegi sajast väikesest tükikesest. Ja selle tõttu pole imestada, mis on Saaremaa, siis selle veel väga selline spetsiifiline erijoon on see, et talurahva ja siis või ütleme talunike ja vabadike kokkuleppel või nende maata inimeste, kellel ei olnud maad kokkuleppel, tekis massiline popsikohtade levik külade ühistel karjamaadel. See oli, kuna neid ühisid karjamaid mujal Eestis eriti ei olnud, siis sellist nähtust ei saanud ka seal tekida. Et põhimõtteliselt seda kaarti vaadates võib öelda, et see oli tegelikult, siin on need Rooma numbritega tähistatud on nii-öelda ametlikud popsikohad, keda Saaremaal oli niigi peaaegu pool kõigist maakohtadest. Aga sellele lisandusid veel nii-öelda mitte ametlikult fikseeritud popsikohad, kelle valdusõigus siis tugines lihtsalt kokkuleppele. Vahel isegi andis selleks loa vallavalitsus, mis näitab seda, et Saaremaal ei olnud eraomanduslik maavaade niivõrd juurdunud. Ja nüüd me jõuame ühe punktini, mis on ka väga oluline. Saaremaal praktiliselt puudusid suurtalud. Suurtaluna on mõistlik tolla aja siis arvestades seda, mida toodeti või kus see pearõhk oli põllupidamises või talupidamises. Suurtaluks võiks siis Saaremaal lugeda neid, kelle oli üle 12 tiinu, ehk siis üks tiin on 1,09 hektarit, et selliseid majapidamisi Saaremaal oli äärmiselt vähe. Et see oli tühine hulk ja selline, et nende, kui võtame nüüd näiteks Lõuna-Eesti, siis Lõuna-Eestis oli talude päriseks ostmisega, mis toimus laias laastus 60-ndatel, 80-ndatel, 19. sajandil, sellega oli kujunenud tugev maa eraomandus talupoegliku sellist väike maa pidamist, selles mõttes võrreldes suur maa pidamise ehk mõisaga, kandev kiht. Saaremaal see kiht praktiliselt puudus. Nii, ja siis nüüd jõuame selle vaesuseni, et milles see vaesus siis Saaremaal isenesest väljendub või nähtub. Üks ongi siis see, et popse oli väga palju, tähendab nad olid vaesed. Nende ainus võimalus hakkama saada oli leida kuskilt lisateenistust. Üks võimalus oli käia mandril, teine võimalus oli töötada siis mõisas ja neid suhteid sageli kirjeldati kui orjuse suhteid, sest palk, mida mõis soostus selle töö eest maksma, oli tühine. Teiseks näiteks võib siis tuua selle, et kui nüüd riigimõisad kõrvale jätta, siis eramõisate talunikud. Kui läks lahti talude päriseks ostmine, siis Saaremaa talupojad ei suutnud väga sageli oma talu ise välja osta. Pooltel juhtudel kaotasid nad oma koha selleks võõrale ja väga märkimisväärne hulk jagunes mitme ostja vahel. Endel olid suured raskused ka eelnevalt rendi tasumisega, mis nähtub sellest, et Saaremaal oli väga tüüpiline see, et talud renti enne siis 5. aasta revolutsiooni, kui enamik talusid olid eramõisates rendil, tasuti sellega, et käidi mõisas tööl või anti sinna naturaalandameid või maksti mingites põllusaadustes seda. Ja kolmas võimalus siis oligi see, et kui maksti rahas renti, siis sageli pidi selleks talust keegi käima mandril tööl. Ja see on nüüd siis üks nendest tüüpilistest tegevustest, millega siis raha teeniti. Aga ma näiteks veel korra neid eelmisi pilte. Ja need on, kui vaadata seda, kuidas see näitab kogukondlike töid,
see näitab seda, et naised on sageli, kui nüüd see pilt lahti võtta, siis me näeme naiste tööd, et naised rügasid siis kodus, kodumajapidamises ja mehed pidid teenima selleks, et seda majapidamist siis seal hoida raha mandril. Nüüd, mis veel on Saarema eripärad, mis on seotud agaaroludega, aga ei ole isenesest agaarolud, see on siis see, et nad jäid rahvusliku liikumise poliitilistest tegevustest. Rahvuslik järkemise aeg 19. sajandi lõpp, kõik need, mida me teame, nad jäid praktiliselt sellest kõrvale. See oli väga väike hulk inimesi, keda see puudutas ja see ei haaranud kaasa suuri inimgruppe, nagu see oli mandril väga mitmel pool. Ta jäi sellest praktiliselt kõrvale, eriti mis puudutab näiteks Sakala ja kõik need, mis just neid poliitilisi pingeid või maa küsimust oleks võimaldanud kuidagi selliselt siviliseeritud kombel ehk lahendada. See tähendab, pinged jäid suuresti välja elamata ka 1905. aasta revolutsiooni ajal, sest see jõudis Saaremaale hilja, puudutas vähe, aga graafiliselt põhiliselt siis idapoolsemaid osasid ja siis mingil määral siis Kuressaaret, kus toimus suur kogunemine. Ja seda suurema jõuga lahvatasid need välja elamata pinged 1919. aasta siis veebruaris. Ja nüüd ma tsiteerin. 1911. aastal kirjutas Kaarma seminari juhataja Johan Kirotar niimoodi Saarema kohta. Saarema on viimaste aastateni vast enam vaimulikude mõju alla saanud kui teised kolgad meie kodumaal. Saarema juhtideks olid omal ajal kuulus kas satski, armulised mõisahärrad ja aulikud kirikhärrad. Nüüd siis vastuolude juurde, et mainisin siis, et üks põhiküsimus oli see, kellele kuulub maa, maanälg. Maanälga oleks saanud siis rahuldada enne kõike eramõisate käes olnud maada arvel, nagu juba eelnevalt mainisin, oli seal siis see talu ja mõisamaa suhe üks ühele. Oli maad, mida jagada. Ja siin sellel slaidil te näete seda lauset, ühel on liialt suurel hulgal maal, samal kui enamusel on maa puudus, just niimoodi, talurahvas seda asja nägi ja oma palve kirjades, mida nad mitmele poole läkitasid alates 5. aastast, aga kõige enam siis alates 1917. aasta veebruari revolutsioonist, nad seletasid seda ikka niimoodi. Ühel on liialt suurel hulgal maad, kui enamusel on maa puudus ja nad peavad nälga ja maa nälga ja siis toidu nälga kannatama. Seda rendiküsimust ma juba mainisin, see oli siis see, et väga kauaks jäid Saarema eramõisetes talud mõisa rendile ja see tähendas tihedat kokkupuudet mõisaga mõisa omavoli ja see kõik oli inimestel väga hästi meeles, rent võis tõusta vastavalt mõisa suale, mõisnik võis pärast rendilepingu lõppu või ka selle kehtimise ajal, kui tale midagi ei meeldinud omavoliliselt selle oma sua järgi talumehe välja tõsta, sest et see nagu nii oli mingisugune asi, mida tale ette heita, et see jäi väga kauaks. 1905. aasta revolutsioon tõi kaasa selle, et 10 aasta jooksul sealt kuni 1915. aastani müüdi päriseks ennak või sellisest ohutus forseeritud tempos nii palju maad, et lõpuks oli ka eramõisetes ainult vist 16% maast müümata. Aga mida see tähendas? Ma mainisin, et paljud pooltel juhtudel tuli eramõisetes siis oma kohast ära minna, sellepärast, et oma kohalt ära minna, sellepärast, et selle ostis keegi teine. Paljud kohad jagunesid mitme pidaja vahel ja see tähendas taludele väga suurt koormust maksta neid kõrgeid väljaostumakse. Pangem tähele, mis juhtus samal ajal riigimõisates, mida oli siis enam kui maavalduse poolest pool, aga talurahma mõttes isegi rohkem. Sel ajal, kui eramõisates tuli hakata maksma väljaostumakse, mis keskelt läbi ületasid 3-4 korda seda, mida kroonumõisates varem oli makstud. Kroonuvarad, siis Saari manifestiga 1904 kõigepealt tühistati kõik varasemad väljaostumaksud ja 1905 otsustati, et väljaostumaksude maksmine kroonuvaldustest tuleb üldse lõpetada. Et selle ajal, kui ühed hakkasid ostma ja väga kalli raha eest, teistel
teistel oli maa kasutada 0 rubla eest. Muidugi, mis puudutab veel vastuolusid, siis oli olemas ka nii-öelda inimeste teadvuses, oli olemas see ajaloolise ülekohtu kiht, et mis oli juhtunud nende vanematega, vanavanematega, mis püsis arvestades neid keerulisi olusid ikka paljudel hästi meeles. Ja selle 1905. aasta maamüügi või 1905. aastale järgnenud maamüügikampaania üks siukesi ideoloog rüütelkonna ridades oli Artur von Güldenstube ja tema sõnastas siis selle eesmärgi, miks nüüd tuleb forseeritult ja ruttu maha müüa, selleks, et tekitada konservatiivne taluperemeeste seisus, kes oleks tagatiseks stabiilsele korrale. Ja peab ütlema, et see mõte oli täiesti õige. Lõuna-Eestis nad just seda esindasidki, aga Saaremaal jäädi kõige sellega mitukümmend aastat hiljaks. Nüüd oli üks grupp, kes olid veel nii pahased või vihased või mõisniku peale olid siis kuuendiku kohtade pidajad. Kuuendiku koht oli siis 19. sajandi keskel talurahva seadustega talumaast ära võetud kohakesed. Ja see oli üks asi, kui ma rääkisin nüüd mineviku taagast või mineviku painetest või mineviku mälestustest, siis see oli inimestel hästi meeles, see oli üle Eesti niimoodi, et see oli esimene maa, mida talurahvas hakkas jõuliselt rahvusliku ärkamise ajal, sellest õigemini rahvuslik ärkamisega algas, olid see sama nõudmine, tagastada need maad, mis siis oli kas viiendik või kuuendik talumaast ja mis oli antud mõisnikule õigus ära lõigata, et palun tagastada need talunikele. Need olid mõeldud selleks, et varustada mõistöölisi maaga, aga tegelikult siis sageli renditi neid välja ja võtame nüüd siis Saarema näite, kuna mõisnikel ja talunikel olid tööjõudu vabadike näol piisavalt võtta, siis siin sellist moonakat või kandimehe kihti üldse ei kujunenud. Ja need inimesed sageli, need kuuendiku kohtade pidajad olid sunnitud tasuma just nimelt tööga oma siis seda koha renti. Mis veel? Mõisnikel, kuna nendest juttu oli nendest popsidest, keda oli väga palju. Kui talurahvas püüdis ka 19. sajandi lõpust, 20. sajandi algusest üsna, ta ei püüdnud niivõrd neist lahti saada, mis oli sinna küla erinevatele kõlvikutele siis rajatud nendest kohtadest, vaid ta ebaseaduslikult rajatud kohtadest, et ta ei püüdnud niivõrd nendest lahti saada, kuivõrd hakati nendelt küsima raha, need tingimused, kui siin saarlases kurdeti 20. sajandi alguses, et vanasti või Saaremaal on tavaks, et poole toobi viina eest lubatakse sugulastel ja tuttavatel majapidamine rajada, siis nüüd nendelt samadelt majapidamistelt, kes olid siis poole toobi viina eest endale selle kohakese saanud, hakati nüüd küsima kõrget renti ja see võis ulatuda isegi varasega võrreldes 10-kordseks. Ja hakati piirama nende karjatamise õigust, hakati nõudma sellel küla karjamaal siis oma lehma karjatamise eest suurt tasu. Ja mis puudub neid vabadike, siis mõisal oli võim ja voli neid minema ajada. Ja siin oli siis sellised kaebused, kui siis need popsid ei olnud nõus ära minema, keda välja tõsteti. Ja siis mõisnikud, tsiteerin nüüd, põhjendus, et maatükk juba kaua aega popsipere käes pidada on olnud ning et ta sinna maja on peale ehitanud, ei tähenda seaduse ees mitte midagi. Et see jõud siis käis kõigest kenasti neil üle. Et kui see jutt lühidalt kokku võtta, siis oli niimoodi, et Saaremaal oli kaks põhigruppi talurahva seas. Ühed, kellel oli küll talu, kuid kes olid vaesed eramõisates, aadlimõisates, rüütlimõisates, mis on üks sama, siis selle tõttu, et mõisnik pressis neilt välja, kuna ta oli sisuliselt monopoolses seisundis maaomanikuna, oli tal võimalik välja pressida nii kõrget renti ja väljuastu hinda, kui ta soovis, sest nii öelda, see oli vaba kokkuleppe objekt, seda mingid seadused ei reguleerinud, samas oli Saaremaal väga levinud siis see nõue, et riik reguleeriks väljaostu hinnad. Ja teisel pool olid siis need, kellel maad praktiliselt ei olnud, aga tal oli siiski tükike maad, mis sidus teda selle kodu saarega ja välja ta ka ei rännanud.
nii palju, kui seda vaja oleks olnud. Samas aga puudus just nimelt see kiht, rikkad suurtalunikud, kes olid oma päris peremehed, kes oleks siis olnud, oleks hoinud ülejäänud maarahvast vagusi, ehk siis mõisnikeid siteerides, oleks olnud tagatiseks stabiilsele korrale. Mässu puhkemiseks lõid siis soodsa pinnase need eripärased agraarolud. See oli pinnas. Et see asi nii-öelda aktiivsesse faasi jõuaks, et see viha viiks konkreetsete tegudeni, näiteks vägivalla tegudeni või oma volini. Selleks oli vaja veel ühte tõuget ja selleks kindlasti sai Saksa okupatsiooni aeg. Mis siis Saksa okupatsiooni ajal juhtus, sellest ma kahjuks ei jõua siin rääkida, aga ilmselt kõige rängemini puudutas maarahvast toitlus, Saksa okupatsiooni võimude toitluspoliitika, mis tähendas rekvireerimisi, mille tõttu jäid ka näiteks jäid põllud sööti. Et, ja siis sinna lisandus ikaldus, milles küll ei olnud Saksa okupatsiooni võimud süüdi, aga kui maad olid juba kolmandik ulatuses söötis, siis ka ikaldus andis väga rängad, nii-öelda koondtulemus oli väga ränk. Ja mida siis okupandid tegid? Okupandid õpetasid kohalikele toidulisa valmistamist, jahu ja haavapuu segust, loomade söötmist puuokstega ja nii edasi. Ja keelati ka mandrile siirdumine, tööle siirdumine. Ja Eesti Vabariik või Eesti ajutine valitsus siis sai just sellised olud Saksa okupatsiooni võimudelt pärandiks. See juures hakati nõudma nende vilja andmist normide Saksa okupandid olid siis nõudnud suuri viljakoguseid taludelt, et kui Saksa okupatsiooni ajal oli suudetud ka osaliselt nendest kohustustest kõrvale hiilida, siis Eesti Vabariigi või Eesti ajutine valitsus ja tema siin kohapealsed esindajad mitte ei loobunud nendest ränkadest nõuetest, vaid vastupidi hakkasid sisse nõudma neid, mida Saksa valitsus oli määranud, kui talunikud polnud täitnud. Ja nüüd siis ajutise valitsuse komissar Viktor Nego, kes jaanuaris veebruaris 1919 käis valdades vaatamas kohapealset olukorda, ja ta tuli sellisele järeldusele, et polnud peaaegu ühtegi talu, kus oleks lootust oma seemnega toime tulla. Ja toitlusministeeriumile läkitatud kirjas rääkis Nego 7. veebruaril sellest, et toitlusolud on kõige viletsamas seisukorras ja soovis vilja saatmist Saaremaale võimalike nälja mässud ära hoidmiseks. Seega ühe käega ajutine valitsus ja tema esindajad rekvireerisid vilja ja teisega see sama mees Viktor Nego seletas, et palun saatke mandrilt Saaremaale vilja, sest muidu tulevad näljamässud. Toidupuuduse all kannatajate arvu hinnati tol ajal 1500-le, tööpuuduse all kannatajate hulka 6-7000-le. Ja seemne puudusel, kuna oli see eelnev ikaldus aasta olnud, ähvardas ka nüüd juba mõisapõldude sööti jäämine. Ja mõised olid ka korratud. Ja paljud mõisnikud ei maksnud töölistele palka välja, et mis kahetlemata arvestades toidu puudust ja kõrget hinda tekitas ainult viha. Ja rahva silmis oligi siis nende hädade põhjuseks just nimelt kohalikud mõisnikud ja nende poliitika oma mõisates ja käremdamate saarlaste meelest, kes olid ka ilma natuke rohkem näinud siis esimese maailmasõja ajal, nende meeles seisis või nendel oli juba selline mõte, et mõisnikud võiks ka siis ära tappa, mis sai osaliselt teoks mässupäevil. Palju olulisem mõte, kui nüüd mõisnike otseselt füüsiline likvideerimine oli see, et mõisad tuleb ilma maksuta ära võtta. Ja juba 1917. aastal veebruarirevolutsiooni päevil oli Saaremaal nõutud kõigi mõisate, kõigi sõltumata sellest, kes selle omanik on, kõigi mõisate tunnistamist maa, hari ja rahva omandiks ilma tasuta. Nüüd siis, mis lisandus 1918. aasta lõpus oli see, et Eesti ajutine valitsus võttis vastu mõned määrused, mis võimaldaski minna üle nii-öelda mõisate ülevõtmisele. Need olid siis mõisad, mis oli korratu majapidamisega. Ja need siis Saaremaal Viktor Nego hinnangul oli selliseid mõisad 70-80. Kui me arvestame, et Saaremaal kokku oli üldse sel ajal suurma pidamisena umbes veel 110 mõisad, siis suurem osa olekski tulnud võtta
valitsemise alla. Ja siis sellega seoses saatsid maanäljas ja toidunäljas saarlased kirju, mis ujutasid üle nii kohalikud võimuasutused, Eesti Vabariigi valitsuse, põllutööministeeriumi, kus nõuti maad. Palun jagada maa laiali. Ja rahva kannatus oli katkemas ja ma toon näite nüüd Uuemõisa valla nõukogu otsusest 19. detsember 1918, kus nad nõudsid maakonna valitsuselt sellist korraldust, et 15. veebruariks tuleb teatada, kas mõisad tulevad mõisamaade harimisega ise toime ja kui ei tule, siis hiljemalt märtsi alguseks tuleb maad talurahval üle anda. Ja ka Nego soovitas ajutisele valitsusele saadetud kirjades, et kas või ajutiselt tuleb mõisad talurahvale kätte jagada. Sest vastasel juhul karta on, citeerin, rahvas läheb kevadel, siis 1919 kevadel faktilisele jagamisele üle. Ja kui te nüüd küsite minu käest, kas see oli ainult selline väljapressimine, hoiatus, hirm või midagi sellist, või oleks läinud Saarema talurahvas faktilisele maa jagamisele ehk mõisate jagamisele üle, siis ma usun, et ta oleks seda teinud. Esiteks sellepärast, et surve mõisatele oli kasvanud iga aastaga ja väga paljud mõised, kroonumõised, mis veel üldse olid jäänud, neid oligi juba siis esimese maailmasõja ja tingimustes veel laiali jagatud, et juba oligi see protsess käivitunud. Teiseks oli see, et sellist vaadet toetas või sellist mõtet toetas üldlevinud vaade, mis Saaremaale oli siis see, et maa ei pea kuuluma mitte sellele, kes on siis nii-öelda omandi õiguslikus mõttes või juriidilises mõttes maa omanik, vaid sellele, kes maad harib. Maa peab kuuluma sellele, kes seda harib, mitte sellele ühele mõisnikule, kes siis on selle maa omanik. Ja kolmandaks, seoses nende vabadikega, millest ma rääkisin, oli tekkinud, et sisuliselt väga paljud mõisamaad juba olidki talurahva kasutuses erinevate omavaheliste kokkulepete alusel. Ja nüüd viimaks ma tahaksin näidata ühte monumenti. See on nüüdseks Kuressaare linnast ära viidud ja katki tehtud. Ja ükski mälumonument, see on siis sümboolse tähendusega lugu, ei ole staatiline. Ta on dünaamiline suurus, ajas, muudetav ja muutuv. 1919. aasta Saarema vastuhak ei ole ainus talurahva vastuhak, mida on ajaloos ja ümber hinnatud, ümber kirjutatud. Peab ütlema, et ka paljud teised vastuhakud, mille kohta koguti mälestus 19. sajandi lõpul 20. sajandi alguses, ka neid ei mäletanud talurahvas ei kangelaslikena, ei positiivsetena ega tulemuslikena. Selles mõttes ei ole Saarema mäss sugugi erandlik. Ja seda sorti sündmusi nagu talurahva vastuhakud läbi Eesti ajaloo, siis vähemasti selle, mis puhutab uusaegseid, varauusaegseid mässe või vastuhakke, et need on kirjutanud õilsaks, tähelepanuväärseks ja oluliseks ajaloosündmuseks kas kirjanikud või ajaloolased. Õigem muidugi oleks võrrelda 19. aasta vastuhakku 1905. aasta revolutsioonipäevil toimunud mõisarüüstega ja taaskord tuleb tunnistada ka 5. aasta neid mõisarüüste sündmusi on ajalookirjanduses ümber hinnatud ja ümber kirjutatud. Seega siis ajalugu nagu mälu üldse on teatud ühiskonna gruppide, ajaloolaste, kirjanike, filmirežissööride, poliitikute, kes oleks pidanud tegelikult esimesel kohal olema ja lavastajate, teatrilavastajate, kuulsite, varsti tuleb siia näidend, te saate teada, kuidas tegelikult asja oli, kuidas seda tuleb tegelikult mõista, nende loomingu tulemus. Aitäh teile!